Jotono lamsogo ani YouTube channel o kwtal video o cha nojor chana hinwi baba chai tongo, baba bai kwnwi. Tabuk khe pani puri chalai khowa, kwkwi song phaijakmani mwnai song pani puri chana hinwi baba paina hinwi nogo no khai chalaikha pani puri, baba khe chaya. Sarik jorao kisa berailaimani baba bai kwnwi. Juice nwngnai hinwi hino papa, bono juice pai rwkha doganni. Sak thanda hwnkhe ba nogo hwnkhe current bo kwrwi, phataro hwnkhe thanda taisa hwnkhe lama o achugwi juice nwng tonglaikha ta papa bai kwnwi. Juice nwngkha, tamjani kok sakha papa, aswk bini kokno aswk bujibo maya ang, kok aswk mantwi maya twi. Khe bono Gauti bazaro bwkhanai rarna twlangmani, ah dinono first time bo bahai khe jani aswk achugwi rajakha, ang le bono loriwani kabana hinwi tongo. Teisa loriya pura ekdom relax khe achugwi bwkhanai rajak tongo. Bini dada hwnkhe miringmani khe strawberry, ano strawberry thaisuka khe baksa mumani khe chai baikha strawberry, chai paibaikha. Hwnkhe chikon chikon kwta munui tongkha, chikon chikon se. Buphang bo chikon wngkha ba strawberry bo chikon chikon wngkha ta.